Kunjani phakathi? Lapha. Ingawa lento manje. Hawu. Lalela. Lalela. Ha! Hawu Nkosi, lapho kancane. Hayi, ake sibahambe kancane izingoma iqhubeke kahle kahle. Ayiqhubeke ingoma. Izoqhubeka kahle. Hayi, sengathi athola amawele nomama lapho. Injalo. Hawu nayi netshebe ngasemnyango. Hawu sibonge bhuti. Siyabonga. Iyashoda ngicela abathathu liyasithi ubani wakho khela. Wemntu ejinjile. Oh sathane. Kwazamuhle umuntu. Uyeni bavele wachaza usisi. Yazi chazekelo jinje ngayo ndani yabantu. Kwazamuhle umuntu ngicela ukumbona. Hawu imfica eThekwini. Ubemuhle umntana omuntu egqoke nomkhwelo. Wavele wahlanyisa. Kazungwa kabani sibongo wemntu ojijile. Awu ngoba qhamuka ngale ubhacoma phela jebe ngapha wacela ubukele. Can you pass for me? Jebe. Ha! Siyabonga lapho. On top of the guitar. Yeah. Ha! Wazamuhle umuntu ngicela ukumbona. Ngibona Durban station. Ichaza blonde wakhe. Wabani isibongo sisi. Shona phela nje ngoba isibongo. Bani? Masonto. Bazamuhle ntombi Masonto. Mina ngwakamhlongo nathi imali iqhamuka. Woza Jebe. Woza sekumama manje. Choma phela bhuti. Sekuwesigidi. Cela ungiphi inamba yakho ntombi yabamasonto. 07 bani? Yebo. Ya. Yebo. Ngoba usaqeda ucela uzayintshontsha yabona. Hayi ngathi akuyona kodwa la ngiyayishintsha inamba yakhe isebenzi lena. Ukunina manje yakho ngoba ngani? Ntombi kaMasondo muhle impela. Kodwa awuyona i-type yami. Mina ngizala nama-yellow bone. Nansi i-type yami yamakoti ihleli ngasemnyango ixakwe chephisi. Ha! Zatheleka sengancaza empakeni baphumele yazi layibuthisela njani. Yabona ukuthi abekini namhlanje abasibona kanje la eThekwini. Nonke namafoni ashutha ngabe niyakhipha nishuthe nami kuseni. Ngoba vele uma sengidumile bengasatholakali kalula mina. Ngoba sekuthiwa ngiyayitshela nje bengingayitsheli nami base ngibamba isimo phela. Iyashoda imali ngicela yase-France City-ke manje. Hhayi sebeshaye ngo-20 bonke sisasho.